cases. Well, I understand that we have gone a long way so far in the judicial process. We have encountered some hiccups along the way, but generally we are moving on the right way, on the right direction. ហើយលទ្ធផលថ្ងៃនេះគឺវិជ្ជាស្រាប់ថាតុលាការ ECCC របស់យើងគឺថាមានសមត្ថភាពពេញទីនៅក្នុងការបំពេញភារកិច្ចរបស់ខ្លួនហើយដែលត្រូវយើងវាយតម្លៃថាមានdue process of law ដែលមាន fair trial ហើយនឹងមាន international standard. Today's pronouncement of judgment is clearly a testament of the success of this tribunal. Particularly, it has proved that this tribunal is competent and fully capable of conducting a fair trial following the due process of law, as well as finding the justice for the victims. And it also meets the expected international standards. Well, thank you for your questions. As everybody knows, that this court has encountered two main challenges. First of which is the advanced age of the accused and the health status of the accused in detention, and secondly, the financial issue, financial turbulence. តែបើយើងគិតពីបញ្ហាហិរញ្ញវត្ថុវិញនោះគឺតុលាការ ECCC យើងបានចាប់ផ្ដើមការងារពីឆ្នាំ 2006 ដល់ឥឡូវនេះ 2014 ហើយបើគិតជាថវិកាសរុបគឺតុលាការ ECCC បានចំណាយលុយអស់ប្រហែលជាជាង200 លានដុល្លារ Now, on financial side, this court has started since 2006, and from 2006 to 2014, the court has actually spent approximately well over $200 million. ហើយបើគិតជាមួយឆ្នាំវិញក្នុងមួយឆ្នាំគឺតុលាការចាយអស់ប្រហែលជា25ទៅ27 លានដុល្លារ And if we divide it by the numbers of years that we have been in operation, annually we spend approximately $25 to $27 million per annum. ប៉ុន្តែបើប្រៀបធៀបទៅនឹងតុលាការអន្តរជាតិផ្សេងទៀតនៅលើសកលលោកដូចជាតុលាការអតីតយូស្លាវីតុលាការរ៉ាន់ដាតុលាការសៀឡូនគឺជារួមគេចាយអស់ជាង100 លានដុល្លារក្នុងមួយឆ្នាំដូច្នេះបើយើងប្រៀបធៀបយើងចាយអស់ជាង20 លានដុល្លារបើគិតពីទំហំការងារជាតុលាការអន្តរជាតិដែលត្រូវធ្វើតាមស្តង់ដារអន្តរជាតិនេះត្រូវឲ្យមានការកាត់សេចក្តីឲ្យត្រឹមត្រូវនេះត្រូវឲ្យមាននីតិវិធីស្របដែលហៅថា due process of law នោះដូច្នេះគឺយើងគិតទៅចំណាយ ECCC ជាចំណាយដែលតូចជាងគេ Now, if we compare with other international criminal courts in general, we note that the international criminal courts such as the ICTY, ICTR, or Special Court for Sierra Leone, they spend approximately 100 million or so US dollar per year. So compared to some 20 million US dollar per year, we have been very careful with the budgets that we have spent so far with this court. But if we look at the magnitude of the crimes, the complexity of the crimes before this court, as well as the due process and international standards that we have to adhere to, I think that $25 million or so per year is worth spending. ទំហំប្រាក់ដែលយើងចាយតិចដែលត្រូវគោរពនីតិវិធីនិងស្តង់ដារអន្តរជាតិ
នៅហើយយើងធ្វើបានល្អតាមក្រឹតក្រមអន្តរជាតិនេះហើយយើងបង្កើតបាននៅ model ថ្មីមួយនៃតុលាការដែលយើងនិយាយថា a new type of court now is in the annal of the international justice អញ្ចឹងនេះជាមោទនភាពមួយរបស់ ECCC So the conservative spending of the court, as well as the international standards that we have been adhering to, as well as the establishment of a new type of court in the history of International Criminal Court, I think that we have done our job. ដូច្នេះការដែលជាចំណុចល្អដែលខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអាដាមអគ្គលេខាធិការអង្គការវិជាដែរលោកបានចាត់តាំងនៅអ្នកជំនាញការពិសេសរបស់លោកនៅគឺអាដាមម៉ាន់គីមុនបានចាត់តាំងអ្នកជំនាញការពិសេសរបស់អាដាមហ្នឹងគឺលោក David Sheffer ហ្នឹងគឺឲ្យរួមជាមួយយើងដើម្បីធ្វើ fundraising ហើយគាត់ក៏បានធ្វើជាបន្តបន្ទាប់ហើយក៏បានលទ្ធផលខ្លះដែរ And I take this opportunity to thank once again the United Nations Secretary General Office, particularly His Excellency Ban Ki-moon, the Secretary General, for appointing the special expert on the Khmer Rouge Tribunal, His Excellency Dr. David Sheffer. He has been so far very proactive, and he has joined with the Cambodian counterpart in order to raise funds, and thus far we have received certain results as well out of his effort. ដូច្នេះបើយោងតាមអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយមិញគឺអ្នកដែលជាអ្នកដែលយើងហៅថា friend of the ECCC ឬក៏យើងហៅថា principal donor to the ECCC នោះគឺខ្ញុំគិតថាគេមិនខកចិត្តទេហើយគេក៏សប្បាយរីករាយ And based on the outcomes and results of this court and our collective efforts, I think that our friends of the ECCC, or generally known as the principal donors to the ECCC, must not be disappointed with the result. I hope that they also join me in accepting the result of the court. Please. សំដួលត្រង់នេះថាក្រោយការប្រកាសសារក្រមថ្ងៃនេះតើអាដាមផ្ទាល់មានសុតិធិយមថានឹងមានការបន្តទៅសវនកម្មសំណុំរឿង003និង004បន្តដែរទេចាព្រោះអីកន្លងមកតែមានព័ត៌មានថារដ្ឋាភិបាលមិនចង់ឲ្យមានការដំណើរការទៅសំណុំរឿង003និង004 Well, Excellency, I would like to continue to my next question, just a follow-up question from my colleagues. Following these pronouncements of judgment in case 02, do you think that there will be case 03 and 04? Because we have all known that case 03 and 04 has been more or less, obstructed by the government. ខ្ញុំគិតថាថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដែលយើងស្វាគមន៍និងរីករាយជាមួយនឹងលទ្ធផលនៃការប្រកាសសារក្រមរបស់ ECCC នៅអបតកនៅចំពោះករណីនុជានិងខៀវសំផននេះយើងចាត់ទុកថាជាលទ្ធផលជា historic record ដូច្នេះយើងត្រូវប្រមូលផ្ដុំការគិតគូររបស់យើងមកលើលទ្ធផលដ៏ចាស់ចង់នេះអញ្ចឹងរឿង03 04អានោះថ្ងៃនេះមិនគួរលើកឡើងទេគឺយើងអាចលើកឡើងនៅថ្ងៃក្រោយ Well, I think that everybody today, myself included, and the Cambodian nationals across the country are happy and are congratulating the verdict of case 002. And I think that it is too early to mention about case 03 and 04 for now. No. ចោតហ្នឹងមកស្ដាប់សវនាការដោយសារគាត់លើកឡើងថាតឡាការរដ្ឋាភិបាលប្រហែលជាមិនអាចដោះលែងគាត់ទេហាក់ដូចជាចង់បង្ហាញថាគាត់ប្រកាសជាមានទោសនៅថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាតើជាការឆ្លើយតបឲ្យដំឆ្លើយតបមិនដូចជាមានការរៀបចំទុកជាមុនសកំណត់ថាគាត់នឹងត្រូវមានទោសរួចទៅហើយនោះបាទខ្ញុំគិតថាប្រជាជននៅទូទាំងប្រទេសដែលកាលពីសាលក្រមលើកមុនយើងបានដឹងបានលឺម្ដងហើយនៅកាលមុនគឺតឡាការជាន់ទី1បានកាត់ទោសលោកដូចដាក់គុក30ឆ្នាំ30
35 ឆ្នាំនេះហើយដកលេងការជាប់លេងពន្ធនាគារពីមុនមកផងនៅសល់19 ឆ្នាំដូច្នេះគឺលោកយល់ឲ្យពេលនោះមានប្រតិកម្មយ៉ាងម៉េចនៅពីប្រជាពលរដ្ឋជាទូទៅនេះគេយល់ថាស្រាលពេកគេយកទោសនឹងស្រាលពេកមិនស័ក្តិសមនឹងលេងអ្វីដែលអំពើប្រព្រឹត្តរបស់សម័យខ្លួនទេអញ្ចឹងដល់ថ្ងៃនេះនៅទំហំទោសនេះវាត្រូវថាធំថែមទៀតនៅអំបញ្ញមិញដូចជាយើងបានឮស្រាប់ហើយគឺថាទោសនេះគឺទោសអក្រិតកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិនិយាយអំពីការសម្លាប់មនុស្សនិយាយអំពីការសម្លាប់មន្ត្រីរាជការសម្លាប់អ្នកនយោបាយនិយាយអំពីការបាត់ខ្លួននិយាយអំពីការចលះដោយបខំរបស់ប្រជាជនចេញពីទីក្រុងណានឹងចលះពីជនបទមួយទៅជនបទមួយអញ្ចឹងទំហំទោសនោះវាធំជាងនឹងការទំហំទោសមុនទៅទៀតនៅទំហំទោសដែលករណី001ទៅទៀតអញ្ចឹងយើងទៅគិតថារួចខ្លួនហ្មងអញ្ចឹងវៀតណាមម្នាក់ដែលគិតថារួចខ្លួនទេអញ្ចឹងមិនអាចនិយាយថាជាការរៀបចំជាមុនដើម្បីដាក់ទោសទេព្រោះទម្ងន់ទោសនៅនឹងហើយនៅមិនបាច់វិញចាហ្នឹងគាត់ថាលេងសារក្របខ្លីផងអាសង្ខេបផងយើងអានជាង1 ម៉ោងហើយដល់មកវែងទៀតដូចថាឮថាប្រមាណ700 ទំព័រនោះវែងណាអញ្ចឹងហើយទោសនោះវាច្រើនណាស់អញ្ចឹងទំហំទោសនោះវាធ្ងន់ណាស់អញ្ចឹងហើយបាទខ្ញុំយល់ថាតុលាការបានធ្វើការងាររបស់ខ្លួនបានយ៉ាងល្អឆ្លើយទេលោកបែរទេ Well, I think that you may still recall during the pronouncement of judgment in case 001, at that time Dutch was sentenced to 35 years imprisonment at the trial chamber, and then there was swift reaction from Cambodian people, particularly the victims across the country. And then the case was appealed to the Supreme Court chambers, and then the decision of the Supreme Court chamber was that the convicted person was sentenced to life imprisonment. And that was the case only concerned the crimes that took place in the context of S21. But concerning the crimes that is being adjudicated in case 002/01 with the 2 accused, it is of more severe and the gravity is much bigger than the crimes that actually took place in the context of case 001. That's why I think that in the judgment, as you have already heard, the court found the accused guilty of many charges in the crimes against humanity, including murder, execution of the former soldiers and officials of the Khmer Republic, and the evacuation and enforced movement of people in different places across the country. So the gravity of the crimes in case 002 was much bigger. That's why I think that the sentence is appropriate, and nobody would ever think that the court will dismiss the charge against these 2 accused. I would like now to invite His Excellency David Schaffer, Ambassador, and after that Stephen Ram to address to the media and also to the world, because actually national and local television and radio do the live broadcasting. So please, Your Excellency, and we have the interpreter in Khmer from your speaking English. Well, thank you very much, and thank you, Your Excellency, for the opportunity to not only work with you for many years in connection with the work of this court, but also for this very important day. And I'm also very honored to be here with the Ambassador at Large from the United States, my friend Stephen Rapp, whose work I continue to so deeply admire and who is a true champion of international justice throughout the world. Today, the winds of international justice swept through the rice fields of Cambodia, through its cities, its villages, its forests. Once again, it has done so, and it will do so again. The defendants today were convicted by a trial chamber. They have the right of appeal.
before the Supreme Court chamber. That will take time. That is what we call international standards of due process. And this court has been extremely diligent in defending standards of due process for the defendants with respect to crimes, atrocity crimes of enormous magnitude. That takes time. There is nothing rapid about this form of justice. This is not a single murder. This is the death of millions. It will take time. It will take years. And that is one of the reasons why the United Nations, and I am so honored to work with the Secretary General and represent him in addressing these issues and achieving the objectives that he has set out for me. That is why there is such dedication in New York by all of my colleagues at the United Nations and by all of the diplomats and representatives of the many countries that donate money every year to the work of this court. And many of them are represented here today through their ambassadors here in the court. Has been for many, many years by a fairly large number of countries, and that number is growing. What you used to write about in terms of the financial crisis of this court is essentially a very, very old story now. It is not reality anymore. The finances of this court have essentially been stabilized. It's always a challenge. Every month you have to keep working hard at it. But it's very different today than it was in the past. This is a court that has been stabilized. And because of that, its important work will continue. Its mandate will be achieved. And I believe that there are, in fact, I know there are foreign governments supporting this court that believe in that. I want to mention some of them because I think it's important for you to actually understand who is supporting this court. Not only has the royal government of Cambodia stepped forward in the last 2 years to provide critical funding for the salaries of the Cambodian employees of this court for the first time. Oh, I'm sorry. Okay, bye. ជាបឋមខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយជាពិសេសខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់មកបាទនាយករដ្ឋមន្ត្រីសុកអានដែលលោកបានធ្វើការតែងតែបានធ្វើការនិងគ្រប់គ្រងទៅដល់ការងាររបស់ខ្ញុំតាំងពីដើមទីរហូតមកយើងធ្វើការមិនមែនត្រឹមតែក្នុងបរិបទតុលាការនេះទេក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងការខិតខំប្រឹងប្រែងទៅលើការងារមួយចំនួនទៀតជាពិសេសការចូលរួមនៅថ្ងៃនេះដើម្បីបង្ហាញអំពីការគ្រប់គ្រងរបស់យើងទាំងអស់គ្នា ហើយខ្ញុំសូមឆ្លៀតឱកាសនេះសូមអរគុណដល់សហជីវិករបស់ខ្ញុំដែលជាខ្ញុំអាចនិយាយថាជាមនុស្សឆ្នើមម្នាក់នៅក្នុងវិស័យយុតិធម៌អន្តរជាតិយុតិធម៌ព្រហ្មទណ្ឌអន្តរជាតិគឺលោកអគ្គរដ្ឋទូតលោក Stephen Rapp ដែលគាត់ជាតំណាងអគ្គរដ្ឋទូតគូចររបស់សហរដ្ឋអាមេរិកស្ដីអំពីក្រិតកម្មអន្តរជាតិនេះហើយនៅទីនេះយើងឃើញថាឥឡូវនេះយុតិធម៌អន្តរជាតិបានផ្ដល់ឲ្យប្រជាជនកម្ពុជាហើយ យុតិធម៌អន្តរជាតិគិតបានជ្រាបចូលទៅដល់ក្នុងផ្នត់គំនិតរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាហើយនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះដូចយើងបានឃើញហើយថាតុលាការនេះបានបំពេញតួនាទីរបស់ខ្លួនទៅតាមនីតិវិធីរបស់តុលាការបានដំណើរការក្តីរបស់ខ្លួនទៅតាមនីតិវិធីរបស់ខ្លួនហើយអង្គជំនុំជម្រះនេះគឺយើងឃើញបានថ្ងៃនេះបានកាត់សេចក្តីទៅលើជនជាប់ចោទទាំងពីរនាក់ហើយតុលាការនេះក៏បានធានាថាដំណើរការប្រកបទៅដោយយុត្តិធម៌ត្រូវបានផ្ដល់ទៅដល់ជនជាប់ចោទផងដែរហើយខ្ញុំសូមឆ្លៀតឱកាសនេះបញ្ជាក់ថាមានការបដិញ្ញាចិត្តជាច្រើនពីបណ្ដាមិត្តរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាទាំងមិត្តរបស់យើងនៅអង្គការសហប្រជាជាតិនៅទីក្រុងញូវយ៉កដែលគាត់បានបង្ហាញអំពីការចាប់អារម្មណ៍និងការជួយជ្រោមជ្រែងនៅក្នុងដំណើរការតុលាការនេះហើយថ្ងៃនេះទៀតសោតតំណាងរបស់រដ្ឋាភិបាលតាមរយៈអគ្គរដ្ឋទូតឬក៏មន្ត្រីទូតរបស់ប្រទេសជាមិត្តនោះក៏បានមកចូលរួមនៅក្នុងការស្ដាប់ដំណើរការប្រកាសសវនាការនេះផងដែរអញ្ចឹងយើងឃើញថាតុលាការនេះទទួលបានការគ្រប់គ្រងហើយបើសិនជាយើងនិយាយអំពី
បញ្ហាថវិកាយើងធ្លាប់ឮថាមានការខ្វះខាតថវិកាកន្លងមកប៉ុន្តែនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំគិតថារឿងថវិកានេះគឺជារឿងប្រវត្តិសាស្ត្រហើយជារឿងពីមុនទេឥឡូវលែងជារឿងយើងអាចរកថវិកាបានដើម្បីឲ្យមានតុលាការនេះដំណើរការទៅប្រកបដោយស្ថិរភាពជាការពិតណាស់យើងត្រូវការថវិកាខំប្រឹងប្រែងស្វែងរកជារៀងរាល់ខែបន្តទៀតប៉ុន្តែយើងមានសង្ឃឹមច្រើនជាងកាលពីមុនដែលអាចធ្វើឲ្យតុលាការនេះដំណើរការបានដោយរលូនហើយនឹងអាចសម្រេចបាននៅបេសកកម្មរបស់ខ្លួនហើយខ្ញុំជឿជាក់ថារាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក៏ដោយរាជរដ្ឋាភិបាលបរទេសដែរមានជំនឿទៅលើតុលាការនេះហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ត្រង់ចំណុចជំនឿរបស់ពួកគាត់នេះដោយខាងក្រោមនេះ I'll just take a few more minutes of your time. I just want to personally recognize, because I work with these governments so closely in supporting this court, I want to recognize the years of critical support that the government of Japan provided for this court. Currently, today, the United States government is the largest financial supporter of this court. It is followed closely, in dollars terms, by Australia, by the United Kingdom, by Sweden, by Norway, by Finland, by Denmark, by Germany, by France, by Australia, by Liechtenstein, by Austria, by New Zealand, by the Republic of Korea, by Malaysia, by Qatar. All of them are contributing to this court. And I'm happy to say today that sometime soon you will learn of the first Latin American country that will also provide assistance to this court. That is an affirmation of the value of what is being achieved here. It is an affirmation of how the rest of the world recognizes the importance of the achievement of justice for this court. I end on a personal note. I have been at this for 18 years regarding this building behind us. Every morning I woke up with the cynics telling me we would never reach today. Today we reached it. We reached judgment. It happened. And it will continue to happen. So I think we can walk away with a high degree of confidence that justice is prevailing in Cambodia. And I finally just want to say for the victims, I found it very interesting today in the judgment summary that was read, a recognition by the judges of individual victims, of what they testified to in the courtroom. That is the great leap forward, quite frankly, of this court in this time with respect to the participation of victims, civil parties, in the work of this court. That is historic. And the court is recognizing that participation. Thank you. ហើយខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចចំពោះការទទួលស្គាល់ចំពោះការចូលរួមចំណែករបស់រដ្ឋាភិបាលបរទេសនេះរួមមានទាំងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយើងឃើញថាប្រទេសជប៉ុនជារដ្ឋាភិបាលដែលបានគ្រប់គ្រងតាំងពីយូរមកហើយដល់តុលាការនេះជាច្រើនឆ្នាំមកហើយក៏បានផ្ដល់នៅជំនួយជាច្រើនជាងគេនៅក្នុងបើយើងប្រៀបធៀបបើយើងគិតជាប្រាក់ដុល្លារច្រើនជាងគេបន្ទាប់មកយើងមានសហរដ្ឋអាមេរិកមានអូស្ត្រាលីមានចក្រភពអង់គ្លេសមានប្រទេសស្វីសមានប្រទេសណ័រវេប្រទេសហ្វាំងឡង់ប្រទេសបារាំងប្រទេសអូស្ត្រាអាល្លឺម៉ង់សាធារណរដ្ឋកូរ៉េប្រទេសម៉ាឡេស៊ីនិងកាតាជាដើមហើយនៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអាចដឹងថាមានប្រទេសនៅអាមេរិកឡាទីននឹងក៏អាចជួយតុលាការនេះផងដែរដូច្នេះយើងឃើញថាទាំងអស់គ្នាជុំវិញពិភពលោកឥឡូវនេះស្គាល់អំពីតម្លៃនៃដំណើរការយុត្តិធម៌ព្រហ្មទណ្ឌអន្តរជាតិហើយគេក៏បានបញ្ជាក់អំពីការសម្រេចបាននៅការងារសំខាន់របស់តុលាការនេះផងដែរហើយដូច្នេះខ្ញុំគិតថានេះគឺជាការសម្រេចបានមួយដែលយើងគួរជាទីមោទនៈនិងគួរសាទរហើយខ្ញុំសូមបញ្ចប់ដោយបង្ហាញនៅទស្សនៈផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំមួយខ្ញុំបានធ្វើការអំពីបញ្ហាតុលាការនេះអំពីដំណើរការនេះ18ឆ្នាំមកហើយជាទូទៅពេលដែលខ្ញុំងើបឡើងរៀងរាល់ព្រឹកនៅកន្លែងខ្ញុំគេតែងតែរិះគន់ខ្ញុំថាប្រហែលគ្មានថ្ងៃណាដែលទទួលបានយុត្តិធម៌នឹងទេវាមិនអាចទៅរួចទេក៏ប៉ុន្តែយើងឃើញថាថ្ងៃនេះយើងបានផ្ដល់នូវយុត្តិធម៌នេះអញ្ចឹងយុត្តិធម៌នេះពិតជាមានមែនសម្រាប់រឿងនេះដូច្នេះខ្ញុំគិតថានេះគឺជាដំណើរការយុត្តិធម៌ហើយសូមអរគុណចំពោះអ្នកនរគ្នាបាទសូមអរគុណមិត្តអ្នកសារព័ត៌មានទាំងអស់អាដាមស្ទីវែនរ៉េបគាត់នឹងនិយាយតែរយៈពេល2 3នាទីទេដោយសារយើងមានសន្និសីទមួយទៀតសន្និសីទសារព័ត៌មានមួយទៀតនៅក្នុងសាសនាការដូច្នេះពេលចប់សន្និសីទនេះទៅពេល
ចប់ការថ្លែងរបស់អាដាមទាំង3សូមអញ្ជើញសារព័ត៌មានទាំងអស់អញ្ជើញទៅកាន់ខាងក្នុងសាលសវនាការដើម្បីយើងមានសន្និសីទកាសែតមួយទៀតអំពីគ្រប់ភាគីដែលគាត់បង្ហាញអំពីការប្រតិកម្មរបស់គាត់ជុំវិញការប្រកាសសាក្រមបាញ់មិញ Ladies and gentlemen, so after this addressing by the Excellency to you, we will have press conference inside by the different party, co-prosecutor, civil party, and defense. So I would like to invite you to get in all together. Now I would like to ask to His Excellency Stephen Rapp. Yeah, Stephen Rapp to address to you only a few minutes, and then I will close the press conference here. But I would like to inform you that this evening, the government and the United Nations will address the joint statement. So I would like to inform you. Now, please, Your Excellency. Okay. Well, thank you very much, and good morning. My name is Stephen Rapp. I'm the United States Ambassador at Large for Global Criminal Justice. It's a position that was first held in my government by David Sheffer, and it's a great honor to join him, who's here today representing the United Nations, together with the Assistant Secretary General, Steve Mathias, and my good friend, the Deputy Prime Minister, Sokan. These two individuals in particular have been key to bringing this day forward and to this historic judgment. I wanted to just say briefly why this is so important. I've been a prosecutor myself in these cases before I was a diplomat, and first and foremost, it's the victims, it's the survivors, and as Ambassador Sheffer said, we heard their testimony repeated today in the summary, and we'll read it in the full judgment. Individuals that suffered enormously when 2 million people were moved forcibly out of Phnom Penh, patients out of hospitals, newborns that then were destined to die and have their bodies left by the side of the road, the enormous suffering that people experienced, the thousands then that were executed in cold blood that presaged the later crimes, which will be the part of 2-2 that caused the death of 2 million Cambodians. Today they received recognition in this judgment, in this conviction, and in these orders for reparation. And so that is the most important thing that we've done today. The second thing I think is for Cambodia, because this case has in the course of presenting these witnesses and this testimony and these documents and the efforts of all of you to get the word out and through the press office and the outreach program of the court, across this country people know what happened. Young people who were born after this time period, who've wondered about when this country was taken back to year zero and how it happened and why it happened, now have an answer. And we've done it in a court that's a partnership between Cambodia, the United Nations, and the principal donors. And I'm so pleased that the United States of America is now the leading contributor, not historic. Japanese have given more than we have, but at the moment, in the current budget, we're a leading contributor and are now chairing the principal donors committee, because we think that it's so important what this court has done in partnership with Cambodia to help build the rule of law. And all of these people that are working in this court who are Cambodians will be working in the future in the justice system in this country, and that's a really important legacy. Finally, for the world, some looking today at court see a man that's 83 and another that's 88, and they ask, why do you bring such old people to trial? Is this really fair? This judgment sends a message. It sends a message to people in Syria or in Sudan or in the Central African Republic or other places where mass killings are occurring of the innocent, that the day of judgment will arrive, that there is no escaping it in this life. And it's entirely appropriate that if it takes time to develop the mechanism, if a country has to, of course, go through conflict and peace and restoration of a stable government in order for it to happen, if it takes international donations and UN partnerships, the day will arrive when there will be justice. And that's an important signal to anyone who commits these crimes that there are going to be consequences. And we hope by doing this that we can prevent other people from suffering the death, the destruction, the harm, the injury that was suffered by the people of Cambodia. Thank you. Thank you, Your Excellency. ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះអ្នកទាំងអស់គ្នាជាបឋមខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនខ្ញុំឈ្មោះ Stephen Rapp ខ្ញុំគឺជាអគ្គរដ្ឋទូតគូចរ
របស់សហរដ្ឋអាមេរិកទទួលបន្ទុកខាងក្រតិកម្មព្រំប្រទានអន្តរជាតិយុទ្ធធម៌ព្រំប្រទានអន្តរជាតិថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសេចក្តីរីករាយជាទីបំផុតដែលបានជួបហើយនឹងបានស្ដាប់នៅសវនាការនេះហើយបានស្ដាប់ជាមួយនឹងដៃសហសេវករបស់ខ្ញុំគឺលោក David Sheffer ហើយនឹងអាយដាមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីសុកអានក៏ដូចជាលោកតំណាងពិសេសរបស់អគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិដែលធ្វើការទៅលើរឿងនេះខ្ញុំខ្លួនឯងក៏ធ្លាប់ជាព្រះរាជអាជ្ញាដែរក្រោយមកខ្ញុំក្លាយទៅជាអគ្គរដ្ឋទូតខ្ញុំបានដឹងអំពីការងារនិងសារៈសំខាន់របស់ដំណើរការរបស់តុលាការហើយខ្ញុំឃើញថាតុលាការនេះបានរកយុត្តិធម៌ជូនប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាដែលជាជនរងគ្រោះរាប់លានអ្នកនៅក្នុងដំណើរការនេះហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះជនរងគ្រោះទទួលបានការទទួលស្គាល់ពីតុលាការនៅពេលដែលតុលាការប្រកាសសាលក្រមបំបញ្ញមិញនេះយើងឃើញថាមានការលើកឡើងអំពីទុក្ខវេទនារបស់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជានៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះមានការកាប់សម្លាប់ប្រជាពលរដ្ឋមានការធ្វើបាបយើងឃើញមានមនុស្សស្លាប់ជាច្រើនអ្នកជនអ្នកជំងឺនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យត្រូវបានគេទាញចេញពីមន្ទីរពេទ្យឯជាដើមទាំងអស់នឹងសិតតែជាអំពើឃោរឃៅដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងពេលនោះហើយពេលនេះប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាបានទទួលបានឃើញពន្លឺនៃយុត្តិធម៌របស់ខ្លួនហើយខ្ញុំសូមជម្រាបអ្នកទាំងអស់គ្នាថាយើងឃើញតាមរយៈបណ្ដាញអ្នកសារព័ត៌មានក៏ដូចជាកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយរបស់សាលាក្តីខ្មែរក្រហមនឹងអាចបញ្ជ្រាបព័ត៌មាននេះទៅដល់គ្រប់ស្រទាប់យុវជននិងស្រទាប់ប្រជាជនកម្ពុជាគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ដើម្បីឲ្យគាត់យល់ឲ្យបានដឹងថាតើមានអ្វីកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាថាហេតុអីបានជាអំពើទាំងអស់នឹងវាបានកើតឡើងនៅកម្ពុជាដូច្នេះខ្ញុំឆ្លៀតឱកាសនេះអរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតរបស់ដល់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអង្គការសហប្រជាជាតិនិងប្រទេសផ្ដល់ជំនួយជាពិសេសដល់សហរដ្ឋអាមេរិកទោះបីជាសហរដ្ឋអាមេរិកមិនមែនជាប្រទេសផ្ដល់ជំនួយធំជាងគេបំផុតតាំងពីដើមឡើយរបស់តុលាការក៏ដោយប៉ុន្តែឥឡូវនេះនៅក្នុងដំណាក់កាលនេះគឺគាត់សហរដ្ឋអាមេរិកចូលរួមច្រើនជាងគេនៅក្នុងដំណាក់កាលការប្រជុំនាពេលថ្មីនេះជាមួយនឹងមិត្តរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាចំណុចមួយដែលសំខាន់ទៀតចំពោះពិភពលោកតើហេតុអីគេមានសំណួរសួរថាហេតុអីបានជាអាយុ83ឆ្នាំ86ឆ្នាំហើយយកមកកាត់ទោសនឹងបានអីពី86មកបានអីពីគាត់មកវិញដូច្នេះតុលាការនេះបានផ្ញើសារមួយទៅដល់ពិភពលោកយ៉ាងច្បាស់ជាពិសេសទៅដល់ប្រទេសនានាដូចជាប្រទេសស៊ីរីដូចជាប្រទេសស៊ូដានប្រទេសនៅអាហ្វ្រិកកណ្ដាលជាដើមថានឹងមិនមានការកិច្ចខ្លួនផុតបានទេមិនអាចរត់គេចបានពីយុត្តិធម៌បានទេទោះបីជាអាយុប៉ុន្មានក៏ដោយគឺយើងនឹងត្រូវតែនាំមកកាត់ទោសហើយនឹងយុត្តិធម៌នឹងត្រូវផ្ដល់ទៅដល់ជនរងគ្រោះយើងថាដំណើរការតុលាការដំណើរការព្រំប្រទានអន្តរជាតិនេះត្រូវការពេលវេលាមួយចំនួនជាការពិតណាស់ហើយក៏ត្រូវការថវិកាផងដែរក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយយុត្តិធម៌នឹងត្រូវតែផ្ដល់ទៅដល់ជនរងគ្រោះដូច្នេះខ្ញុំគិតឃើញថានេះគឺជាសញ្ញាមួយហើយជាសារមួយដែលល្អដើម្បីការពារកុំឲ្យមានការកើតឡើងវិញនៅអំពើឃោរឃៅទាំងអស់នេះទៅដល់មនុស្សជាតិការពារកុំឲ្យមានការបំផ្លិចបំផ្លាញទៅដល់ជីវិតរបស់មនុស្សក៏ដូចជាទ្រព្យសម្បត្តិជាទូទៅបាទសូមអរគុណ I'm sorry I cannot allow you the question because we have the press conference inside so I'm សូមជំរាបជូនលោកស្រីកញ្ញាដែរថាឥឡូវនេះការថ្លែងរបស់អាដាមរដ្ឋស្ពេចាសុកអាននិងអាដាមអគ្គរដ្ឋទូត David Sheffer ទៅកាន់មហាជនទៅកាន់ពិភពលោកបានបញ្ចប់តាមនេះហើយសូមជំរាបជូនថាខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនលោកស្រីកញ្ញាដែរថាហើយក៏ជាឱកាសនេះថ្លែងអំណរគុណក្រុមការងាររបស់ទូតជាតិកម្ពុជាទាំងអស់ដែលបានខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការងារនេះតាំងតែពីកន្លងមករហូតមកដល់ពេលនេះហើយបានឈានដល់ការផ្សាយបញ្ចប់នៅពេលនេះហើយខ្ញុំគិតថាក្រុមការងាររបស់ទូតជាតិកម្ពុជាកំពុងតែមានញឹកមិនត្រឹមតែថ្ងៃនេះទេថ្ងៃស្អែកពួកគាត់នឹងមានភារកិច្ចមានញឹកថែមទៀតដោយសារតែមានការប្រជុំសភាដែលមានតំណាងរាស្ត្រចំនួន123នាក់នឹងចូលរួមនៅពេលនោះបាទខ្ញុំបាទក្នុងនាមអ្នកក្រុមការងារក៏ដូចជាប្រធានផ្នែកកិច្ចការសាធារណៈនៃសាលាក្តីខ្មែរក្រហមនៅក្នុងនាមក្រុមការងារទាំងអស់ដែលបានសហការជាមួយនឹងក្រុមការងាររបស់ទូតជាតិទាំងអស់សូមថ្លែងអំណរគុណអ្នកសារព័ត៌មានជាតិអន្តរជាតិទាំងអស់ដែលបានចូលរួមសហការគ្នាធ្វើឲ្យដំណើរការនេះបានជោគជ័យខ្ញុំបាទសូមអរគុណនិងសូមគោរពលាលោកស្រីប្រិមត្តទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពដំណើរការនៃការផ្សាយផ្ទាល់ការប្រកាសសារក្រមសំណុំរឿង002វគ្គទី1ដែលមានជនត្រូវចោទចំនួន2រូបគឺនួនជានិងខៀវសំផនដែលផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាដែលលោកស្រីបានទស្សនាបាញ់មិញនេះចប់តែប៉ុណ្ណេះគណៈពេលនេះនាងខ្ញុំខឹមហ៊ុនកេសរនិងក្រុមបច្ចេកទេសផ្សាយផ្ទាល់នៃទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាសូមអរគុណសូមគោរពលា